Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله مؤيد الصابرين بعزيز النصر، وميسر الشاكرين لحميد الشكر، وموفق المحترم للقيام بأمره. أحمده على ما أنعم، وأسلم فيما حكم وأبرم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد. قال تعالى في كتابه الكريم, Allah mengingatkan dalam kitabnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam beragama Islam. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ya kami ta'zimi, kami muliakan tomatoatta, tomalebbita, Bapak Imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik. Ya kami muliakan salah satu channel terkenal di Pinrang, ialah Fatwa Bugis, yang sering mendampingi para mubalig. Ya kami muliakan, terkhusus yang kami muliakan keluarga besar almarhumah Hajjah Nur Hayati, Hajjah Hayati. Mudah-mudahan yang ditinggalkan diberikan ketabahan oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan kasi alena almarhumah diberikan tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko to melo mabbicara yasengnge amatengeng, Pak Ibu, tungke-tungke makkenyawae pasti pirasa yasengnge amatengeng. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala sendiri puada ri laleng Quran malebbina makkeda, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa itu akan merasakan yang namanya kematian. Dan kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, pura memangngi narampe to panrita battoata, gurutta Kali Sidenreng, mantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan, aga narampe gurutta makkeda ri laleng ceramana. Iyaje tu nak sitongenna Puang Allah Ta'ala yakko naujiki, melo mita iyaro atanna makkeda iya atakku kalau ujiwi, tattambagi teppe'na atau larinogi teppe'na. Nabaca denre mau pangajie pelepasan takziah malam pertama, malam kedua, malam ketujuh. Aga mau nabaca, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aga je bettuanna iyaro, Ustaz? Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atuongeng untuk aga? Melo mita makkeda niga atanna kaminang makanja amala'na. Naitona yasengnge amatengeng, Pak Ibu, taparajang addampeng, Ibu. Ibu? Detto tacakkaruddu. Wasakki matinro. Ya, pokong kacakkaruddu atinro mokki ah. Yang penting aja massama mana matinro. Iyatona yasengnge amatengengnge marommo rupa tauwe cakkalupa. Magi yasengnge cakkalupa, turi naseng alena tu mompa baja. Betul atau tidak, Pak Ibu? Tidak ada jaminan itu bahwa kita masih bisa hidup besok. Paccaramai lagi, Bu, belum tentu mattaksiang mompi wenni pemeng. Tennapodo malampe sunge. Amin. Tabbua-bua mita, Ibu, mappatassela-sela sedding. Artinya apa? Gurutta Doktor Kiai Haji Usman, Pak Ibu, Dekan Fakultas Dakwah UIN Makassar, yang semestinya, Pak, mattaksiang iyaro wenninna, tabbarreni undangan ri Makassar, Direktur Travel Ujastor umrah haji. Allah berkehendak mate kasi arwenna, ita siawenninna ko gurutta Doktor Kamrul Amri MA. Di sinilah kita belajar yang namanya kematian. Netona yasengnge amatengang, yanennangnge mauwe marommo takkalupa to yasengnge amatengang. Assowanni marengkalinga paccarama, assowanni tuli marengkalinga taksiah, assowanni marengkalinga paccarama ko masigi e, maderri mupa de namainga. Tenga bangsanana termasuk biasa itu bu sesa pakkeaki buru e. Alena kiaki buru e, engka mupa pakkeaki buru na de nasempajang. Sesa. Banyak, Pak, di. Taparajang dampa makkeda mabbungka watakkaleta, taroni majojoki. Padatta rupa tau, yang penting kita suci di hadapan Allah. Pajjama masigi, Pak, Ibu. Najama manarana masigi, engke ko coppo'na manare massempajang, teyawa de nassempajang. Taparajang dampa Pu Imam mapasse-passe tania to kampokku. Yang penting palettukaki, Pak, Ibu. Penceramah itu jangan sering cari zona nyaman, harus ipangeka tau, Pak. Nah, iya sengnge amatenga, Pak, Ibu, tidak ada yang tahu. Kemarin kami di Sulbar, ada anak muda, Pak, mendekat. Rata-rata je naseng, "Ustaz, tomatoami masija mate." Kada ka tabe ndi iro tomatoa dena masija mate, metta memang itu. Idi maloloe belum tentu mate matoaki. Belum tentu mate matoaki. Yapa tu alena tomatoatta almarhumah Hajjah Hayati manessani mate matoa. Tadi saya dibisi katanya 60-an umurnya di, 60 na kasi. Kalau kita merujuk hadis Nabi, "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina," yero umuru'na ummakku akkomi 60 na 70, kalaupun ada lebih itu tidak seberapa. Itu kata Nabi. Namarepa narampe to panritata makkada, yakko 50 ni tong umuru'e, megangngi ni tu umuru'e tappakewe melo tapake. Saya lihat-lihat di tempat ini tidak ada yang berumur 100 tahun, Pak, Ibu. 90 tahun tidak ada. 80 tahun tidak ada. 70 tahun, mapeddini uttuna lo marengkalinga taksiah. Saya yakin, Pak, Ibu. Cocok nasa gurutta makkada, yakko 40 ni, 50 ni umuru'e, megangngi ni tu umuru tappakewe ni melo tapake. Itu betul kata gurutta. Netona yasengnge makkukue, Pak, Ibu, marommoki takkalupa yasengnge amatengang. Ketika ajal itu tiba, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. Ainama takunu yudrikumul maut. Di mana pun kamu berada, kematian itu yang akan mendatangimu. Walau kuntum fi burujin musayyadah. Sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Jamaah taksiah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Momposi dipakkutana makkada, ya alena almarhumah tomatoatta Hajjah Hayati, di manakah dia berada sekarang, Ustaz? Jadi orang itu, Pak, Ibu, ketika dicabut rohnya, akko mai kasi mate di, ketika dicabut rohnya itu, itu dipertemukan kepada malaikat rahmat di dalam kitab Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ketika roh itu dipertemukan kepada malaikat rahmat, kalau dia penghuni surga, karena podo kasi liso surga, amin. Setelah itu dipertemukan rohnya dengan Allah itu tepatnya di Sidratul Muntaha. Apa kata Allah? "U'idu ilal ardi." Saya ciptakan dari tanah, maka kembalikan dia ke tanah dalam artian alam barzah. Pada saat itu roh ibu, yuleni kasi alena tomatoatta almarhumah, maka dia mengikuti itu jenazahnya. Di manakah posisinya? Wara'a, tahta, fauqa, di samping, di atas, di bawah, tidak ada yang tahu. Yang jelas dia mengikuti. Pada saat lepanoni ri tujunna calorie, maka pada hari itu dipertemukan dengan roh, dengan jenazah. Apa kata almarhumah? Tegini kasi keluargaku, tegini kasi anakku, tegini kasi keluargaku, amoreku, sumpuloloku. Ternyata saya sudah meninggal. Maka dimasukkan di alam barzah, Pak, Ibu. Makanya Ibu, Ibu, kalau pergi ki melayat, itu perbanyak cerita kebaikan orang yang meninggal. Iyanatu nampe to rioloe engka golla-golla, Ibu, nataro ko tujunna banrenna, yolona atau sampinna, naccakki kaleccu-leccu. Itu gaga ku Ibu, makkoro. Biasa nillau doangnge nappa soro naseng malasa aga naseng nakennai gula. Makko memang naseng ko penyakit gula de'gaga naseng lolos. Jangan menceritakan begitu. Doakan. De'to gaga kue komiro kamponna tau, Ibu. Ibu, caranya itu kalau pergi ki malayat, itu yang diajarkan oleh Nabi, itu dibacakan di atas kepalanya surah Al-Fatihah. Setelah itu dibacakan pangkal surah Al-Baqarah, itu lima ayat. Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu lima ayat sampai ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ina tu nabaca pattahalele e, Pak, Ibu. Itu bagus, Pak Imam, para pegawai syara. Setelah itu, kata Nabi, dibacakan di bawah kakinya tiga ayat penghujung surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum, lettu cappa'na. Itu kata Nabi. Lalu, ketika itu dibawalah alena kasi almarhumah, jenazah dengan mayat itu beda. Kalau mayat masih bisa ditunggu anaknya. Sebab engka to biasa maromo tau mate, tajenga, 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 anakna biasa. Magi wasengnge meloko je itajeng, magi ri wettu magalakna tomatoammu de melo lo makkattai. Ini biasa kejadian, Ibu, di. Pattajengi tauwe. Ketika sudah dimandikan itu jangan sekali-kali ditunggu lagi. Itu dalam bentuk jenazah. Mayat belum dimandikan masih bisa ditunggu anaknya Sangatta, Nunukan, Jakarta, Kalimantan, itu masih boleh. Tetapi kalau sudah meninggal, kalau sudah dimandikan dan dikafani, jangan sekali-kali ditunggu, Pak. Kalaupun dia datang itu, itu tidak akan mengubah keadaan. Tetap mati atau mati. Lalu dibawa almarhumah ke masjid, masuk ki semua keluarganya solati, Pak, Ibu. Terkadang banyak pengantarnya, sedikit ji yang masuk sholat, cedde mi tama massempajangi. Padahal ada hadis Nabi itu, "Ma min muslimin rajulun fayaqumu ala janazati arba'una lam yusyrik billah." Nigi-nigi tau mate na 40 mato massempajangi naseng Nabitta, maka kata Nabi, itu diampuni dosanya selama ini yang mensolati tidak menyekutukan Allah, de napaddua Puang Allah Ta'ala, tidak musyrik, maka diampuni dosanya, hubungannya dengan Allah. Setelah itu dibawa ke kuburan, Ibu, Pak. Jangan duduki kuburannya orang. Iya marummo kejadian. Sijalli-jalli niwita. Aja tatudangi kuburu'na tauwe. Ada hadis Nabi, "Di ayyajlisu ahadukum ala jamratin," seandainya alebbi-lebbirenna, lebbi mai mutudangi barana api siattunungengngi wajajummu ne olimu, ne mutudangi kuburu'na tauwe. Ekkoni pale ustaz, nappa nerisseng, makkeda si to panritata, Pak, tennung rupa tau de namadosa. Nomoro siddi, anana depa naballega, yang kedua tau jangangnge, yang ketiga tau de narapi pattampa. Itu tu madosa, Ibu, ko de niatrika, de nerisseng. Tapi aja sinakkada aja banna pale nerisseng, ustaz, supaya de to madosa. Ina koro yasengnge agama. Kita pelajari yang agama, dapat ki pahala. Kata Nabi, mendatangi orang yang meninggal lalu dibawa ke masjid, itu pahalanya satu qirat. Lalu dibawa ke kuburan, loki malayat, Ibu, mabbungka ajeta maga, itu pahalanya dua qirat. Lalu sahabat Nabi bertanya, "Wahai Rasulullah, berapakah pahalanya itu satu qirat?" Tudang-tudangi Nabitta, Pak, Ibu, purana massempajang assara, najello'i Jabal Uhud itu tepatnya di Madinah Utara. Sama pahalanya itu Jabal Uhud. Jabal Uhud itu panjangnya kurang lebih 7 kilometer, ketinggian kurang lebih 1050 meter. Yang sering pergi umrah pasti tahu. Mudah-mudahan kita nanti sapu Baitullah engka totota, amin. Yang sudah berangkat, mudah-mudahan diberikan rezeki lagi. Amin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkait kasi alena almarhumah, gimana manitu narennuang kasi, saya dapat kabar tadi, beliau belum dikarunia anak, lalu dia meninggal. Bagaimana Ustadz, apakah dia tetap dapat pahala selama ada mendoakan, Pak, Ibu? Walaupun bukan keluarganya. Makanya kata hadis Nabi, "Idza matal insanu inqata amalu." Apabila manusia meninggal, maka terputuslah amalnya illa tsalatsa. Kecuali tiga, salah satunya waladun saleh. Waladun saleh di sini tuh, Pak, bukan berarti anak kandung. Tabe, taparjang dampeng. Namo tania anakna. Namo anakna, bali bolana, sumpulolona, keluargana, kalau dia mendoakan, otomatis mendapat pahala alena almarhumah Hajjah Hayati. Cuman, kalau yang diajarkan oleh guru kami, Gurutta Rafi Yunus Maratan, guru kami di Asadiyah, pernah dia ceramahkan Gurutta, iyaro naseng ko tania keluargamu, itu harus disebut namanya. Ibu di, kalau anaknya tanpa menyebut namanya, otomatis dapat pahala orang tuanya. Cocok ni nangi pengaji makkutanangi niga asenna. Karena memang bukan keluarganya, itu disebut namanya. Makkulhuwallahu te Pu Imang, taparaja dan Pu Imang, saya mengingatkan, kalau bisa ditulis namanya dan diumumkan makkeda asenna almarhumah, ipateppai kasi mamuarei natarima malempui madecengi alena almarhumah. Itu harus disebut namanya, kata Gurutta. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya Pak Ibu, aga maladde kupalettukekki idi to maringkalinga takziah, persiapkan bekal kita sebelum kita meninggal. Salah satunya yang saya sampaikan tadi, milikilah anak yang soleh dan soleha yang dibanggakan oleh Allah. Saya mengutip kata-kata Gurutta Ustaz Adi Hidayat, salah satu ulama besar mengatakan, jika engkau mempunyai lima anak, minimal ada satu yang dibanggakan oleh Allah. Namo siddimi, Pak, anakta, nasa to panritata, de namarigaga madeceng anakta, Sangatta, Nunukan, Jakarta, Kalimantan, tidak apa-apa. Tapi kata Gurutta, milikilah anak satu mampu menyelamatkan satu keluarga nantinya di kemudian hari. Siapakah itu? Para penghafal Al-Quran, Pak Ibu. Suatu ketika di dalam kitab Al-Lu'lu' wal Marjan, engka pakkapala Korang, Ibu, disuro tama suruga, de namelo makkaleccakeng ajena ri tujunna babanna suruga. Maka kata malaikat pada hari itu, "Magi de melo mutama ri laleng suruga?" Semua hamba Allah menginginkan masuk surga, semua umat Rasulullah menginginkan masuk surga, magi iko naseng de melo tama suruga? Apa jawaban ini para penghafal Al-Quran, Pak Ibu? "Eh malaikat, saya ingin mau masuk surga bersama orang yang melahirkan saya." Siapakah dia? Ibunya. "Saya ingin mau masuk surga bersama orang yang membesarkan saya." Siapakah itu? Bapaknya. Hadis riwayat Ahmad, Pak Ibu. 10 tu newai itu matu para penghafal Al-Quran. Ustaz, pekkoni ko lima mi sibola? Niga nassabari bali bolana makkapala Korang. Engka lisu mappasantere nalengi werre 5 litere nabawa lao pasanterena nanasui, nanre biaro nange werre napake makkapala silampa dua lampa, siddi barisi dua barisi. Insya Allah bali bolana to matu najallo. Luar biasa, Pak Ibu. Makanya, Pak Ibu, yang kedua, kalau kita punya anak yang soleh, mampu menyelamatkan orang tuanya di alam barzah. Suatu ketika Allah memperlihatkan alam barzah kepada Rasulullah. Nita iyaro Nabitta engka tau turi icalla ri laleng kiburu. Ketika itu nangkalinga percakapanna al-hiwar. Yennangnge toi cambu, Ibu, makkutanai, "Lima takifu min darbik?" Ye malaika, esso wenni turi mubampaka, mubarasaka, mucallaka, magi na iya wenni mappesauni paccallamu? Aga naseng malaikae, "Kaifa yadribu fawastaghfarallah?" Ekko carana meloka callako na engka anakmu, keluargamu marillau doangako beristighfar di atas bumi. Inatu tujuanna Pu Imang massikkiri, beristighfar, ta'aziyah, azza yu'azzi, menghibur orang yang ditinggalkan, Pak Ibu. Makanya jadikanlah itu, Pak, investasi akhirat supaya ko mateki turi massolo matu iyaro appalangnge. Ibu, mauki punya anak yang soleh? Mau atau mau banget? Mau, mau banget. Ada caranya, Ibu. Yakko macaiki ko anakta, aja nasakkerupai podangngi anak-anak'e. Ibu, biasa ko macai ko anakna, ko tomiro kamponna tauwe. Kada anak setangnge. Biasa ki mangkalinga, Ibu, di? Ibu? Berarti ko setangngi anakna, indokna, idi mitu makkada. Aja nasakkerupai podangngi anak-anak'e. Tissagga sukalla, Pak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Bapak aja wita cakkaruddu. Ero suka lah, Pak. Saya pernah lihat di YouTube, salah satu tokoh yang ceritakan. Mungkin diwawancarai pada saat itu. Wettunna melo lo haji indo'na, Pak, Ibu. Ero suka lah menre ko bancianna otoe. Aga je naseng bancianna tekko alakka dah. Ketika jalan itu mobil, Pak, Ibu, per 200 meter. Menre suka lah ko otoe, gilingi karanne, "Pak supir, tolong hentikan mobil." Engka naseng anak-anak imonrena lakka'na otoe. Giling indo'na suka lah, "Allah, anakku, paleppangi, Pak supir, paleppang." Ketika jalan mobil lagi, Pak, menre si suka lah koro tujunna bancianna otoe. Seandainya ro idi makkere-kere makkalau kettuttuna matu ulu de ana'e. Purani ipano menre si. Tapi pada saat itu ibunya mengatakan, "Pak supir, hentikan mobil, Pak supir. Paleppangi otoe, meloka dua-duangi anakku." Ketika itu, Pak, pada saat itu nagattangi, igattangi suka lah ko indo'na, nappa ripatuda-tuda ko poppanna indo'na, lalu dia berdoa, "Nak, tennapodo mana matu ko maloppo ko mega to otomu." Alhamdulillah, Pak, Ibu, otoe nacicil nakes laketta Toyota, otona mana tu suka lah. Itu berkahnya doanya orang tua. Betul atau tidak? Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Masjidil Haram. Ketika ada tamunya ibunya, mala kasi pella, Pak, nappa najjappokang ri tujunna mejangnge, satu sendok pun tidak ada yang bisa dimakan. Apa kata ibunya? "Abdurrahman, adde ko ko bolae, tennapodo mancaji imanna ko Masjidil Haram." Kalau ki bakka, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Itu iramanya Abdurrahman. Berkahnya ibu ko mancaji. Makanya ibu, Bu, macaiki ko anakta, tennapodo mancaji imanna ko Masjid Agung Al Munawir. Tennapodo mancaji camatna ko aga je ko kampung Sawitto. Itu kan kata-kata yang baik, ndak apa-apa, Ibu. Makanya ada yang diajarkan waktu kami belajar kepada Gurutta Rafi Yunus Marta, Gurutta Prof Rafi almarhum, engka pesanna memang ya tomatoakku, Pak, Ibu. Kan Gurutta itu Senin Kamis dia datang ke Belawa. Saya asli orang Belawa, Pak. Namun sudah tinggal di Pinrang, Ibu. Duani tu anakku, Ibu, tasanga maka kallolo. Wettunna iyaro aga-aga, mappabaca kitta i Gurutta pada saat itu. Makkeda memang itu tomatoakku, "Nak, kakella-kella minungi waena Gurutta, bertabarruk kepada ulama, katonga tu barakka." Jadi iyaro ipa ko meloni tama issae, addeppe-deppena. Kan itu waena Gurutta ko tujunna lepa-lepa. Cepere, Ibu. Naccatoni Gurutta nasesa sitengnga. Makkeda ninungi matu iya anak santriku. Saya sering minum itu, Ibu, dan ternyata berkah maccerra matona, Ibu. Tapi aja si matu nengka lallu waiku. Masih lallu waiku, tenaga kasi to panrita, Pak. Saya hanya al-fakir ilmu. Jadi engka tonga tu yaseng barakka. Makanya yang diajarkan oleh guru kami dari DDI, Doktor Kiai Malik Tiba, yang sudah tidak asing lagi, makkeda Gurutta, Ibu, ko loki marengkalinga ceramah, barasanji atau mabbaca tauwe, itu bawaki air satu botol, Ibu. Ko mangaji ustaz, misalkan manniat memanni sebelum mata'auzu, makkeda iyaro nangnge baca Quran ustaz, wale barakka ri laleng wae, lo pinongngi anakku supaya makanja ampe-ampena anakku. Itu yang diajarkan, Ibu. Ya, ko tapinongngi anakta, Ibu, tapi dengan catatan salawat. Salawaki jolo ipinongngi, insya Allah itu anak-anak naseng to panritata, dena mati atinna, Pak, itu anak-anak. Itu yang diajarkan oleh para ulama. Yang kedua, laki-laki itu, Pak, kalau mau mendoakan anaknya, itu antara khutbah pertama dengan khutbah kedua. Engka tu nabaca pakkatobbae, Pak, jumanangnge, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni tilawatahu, innahu huwas samiul alim." Tudangi pakkatobbae. Iyaro idi oranewe nasaba makkunrai de najjuma, de nalo majjuma, irillo doakki koro, Pak. Coccona naseng to panritae marillo doakki koro, Pak. Apapun masalah kita, hajatta belum terkabul, atau anakta lao pero lao maga, itu berdoaki di sana, Pak. Parella'na katobba pertama sibawa katobba kedua. Makanya para ustaz itu, khatib, aja tappa masija ladda tokkong. Palabai jamaah marillo doang. Itu sunnahnya itu sepanjang surah Al-Ikhlas, nappa iya dipakkatobbae. Itu yang diajarkan para ulama, Pak, Ibu. Bagaimana perempuan hari Jumat? tadi jam 5.15 atau 5.30, setengah 6 sebelum terbenam matahari, arillau doakki koro ibu, makanja ladde to marillau doa koro wattue. Karena ada waktu yang mustajab sehingga mudah diijabah doa kita. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga ibu, detto ga nametta? Ibu, detto nametta? Insya Allah detto tu iya ko metta maccarama, Pak, asal massemmengi matu Pu Ima, pajatona tu. Tabe Pu Ima. Sebab ini sudah malam ketiga di, siare na paccarama, pada mega mana je tissa. Saya je tu. Aja gare massemme Pu Ima. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akala memiliki anak yang saleh, Ibu. Makanya kalau kita punya anak itu, Ibu, sering didoakan anak kita. Doakan ki anak kita. Iko melo lo sikolae, aja nabawa-bawa limatta, isapu-sapui, baca engko tujunna serre'na atau bumbunya, itu salawat. Allahumma faqihu fid din wa alim ta'wil, Allahumma faqiha fid din wa alim ta'wil, itu bisa. Tapi ko mareppe ero taseddi de tulle bacai, salawaki bawani ulunna anakta, insya Allah Pak Ibu engka barakka koro. Aga nasa to panritata, yekko le paggurumui agama anakta ri wettunna biccu, namajai sipa'na ri wettu maloppona, ninrami tu sipa'e nasa gurutta. Tetapi, yakko de nengka le pagguru agama anakta ri wettunna biccu, makkeda gurutta masussa ladde'ni laiyuba karakterna itu anak-ana'e. Mudah-mudahan kita mempunyai anak yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kedua, bekal kita persiapkan sebelum kita meninggal, apa kata Nabi? Birru walidain. Kelalo kisi mappedeceng ri dua pajajatta. Taparajang dampang ibu. Mungkin ada yang pernah lihat di TikTok, di Instagram. Magi ji ero ustaz e ko maccarame tu ri tomatoa narampe. Magi ko rampe, Pak, matoani ji lino makkokkoe. Iyana ana'e nappe sogi-sogi cedde, marommo ladde'ni matempo mabbicara ko tomatoanna. Betul atau tidak? Sehebat apapun kalian di mata orang lain, kau hanyalah bocah kecil di hadapan orang tuamu. Kalalo anak-anak, Pak, wita ko Facebook e, naleppaki indo'na. Nauzubillah min zalik. Aga nasa gurutta, mupatatti lagi wae matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu, genna'ni mutama neraka. Nasa gurutta. Tetapi mupatatti wae matanna tomatoammu karena bangga kepadamu, engkau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Makanya, Pak Ibu, ko to mompi kasi tomatoatta, loki celle-cellengi, Pak Ibu, pabbarassanna. Aga je bahasa Indonesiana, Ibu, pabbarassa? Namoya missette ko tampa baras. Itona je, Ibu. Usseng mato iro, Ibu, tampa baras. Oh, kosmos. Ya, hebanna ro. Artinya apa? Loki celle-cellengi timpa-timpa ko loki bolana tomatoatta, engka moga werra'na. Timpa-timpa i bak kulkasna, engka moga kasi balena ko bolana. Makanja ammani anreta siba bineta siba lakketta siba anatta, na engka tomatoatta koro tabbero-bero, demi Allah, idi'na anana mabusu loppo. Cuma taggiling meje keadaangnge makkokkoe, Pak, e. Yako idi lo bolana tomatoae, tomatoami malekki aga-aga. Betul? Alo ko nasenna otti, kaluku, panasa, kaniki. Tomatoanna matosi ro matu tebbangi napenre ko otoe, nabarempang otona, managana pampiarangi tomatoanna. Detto je tu nakkadeganna, Pak, namo cedde mi ko mannennungeng moe. Namo cedde mi, oh, nengngerrang matokka kasi anakku. Sebab iyaro tomatoae narekkekeng tigerro'na kasi, yang penting manrewi anakna. Karena ekonomi dulu dengan sekarang itu sangat jauh beda. Tollopa riolo, Pak, mabbingkung nappa engka dianre. Kan itu tomatoae kasi pole galungnge, penno mumpi bungka watakkalena, mabbenre-benre ri tujunna bunge, nagorai benena, emma'na, pura manenni ga naseng manre anakta, purani ga naseng manre anakta. Aga naseng lapong indo, purani naseng deng, idi mani naseng itajeng ri tujunna bolanganna suangnge, dapurengnge. Nagetteng limanna, Pak, Ibu, lakkenna, manre ri laleng dapurengnge, nakerri-kerri ero dekke-dekke nanrewe kasi. Onro rajingenna yolo, de namelo mappitang rajingenna ko anakna. Itulah orang tua. Yang kedua, botting baruki, Pak, degaga jamatta. Maddenge-dengeki ko bolana matoe, namo sinru maggalampungnge takkitta tokki. Iko degaga jamaah. Anre bawang natungkero degaga najamai. Biasa ko botting baru sitaunni dua taung degaga jamaah. Tapi aga naseng lapong indo, Bapak, balukengngi ulawengngi anakmu, aja kamma kasi le pakatuna anakmu ko bolana matuanna. Aja kamma kasi le pakatuna anakmu ko bolana baisengnge. Itulah orang tua, Pak. Makkulaki, Pak, ri Juppandang. Bayar ujian munaqasah, ujian skripsi, ujian meja, yudisium, degaga pakkamaja, siallalla bola nenreke kasi, de managa papinrengeng, hanyalah hinaan, cacian, yakkada-kadai kasi. Nasappuro arona makkada tarona matuna, yang penting mattuju sikolana anakku. Itulah orang tua. Yang ketiga, khususnya para ibu-ibu yang masih mampu untuk melahirkan, ada yang namanya di dalam ilmu kebidanan, di dalam ilmu kesehatan yang namanya dilema etis. Antara anak dan ibu harus meninggal. Kejadian, Pak, di Kalumpang, 2 hari mau masuk bulan Ramadan, salama iya anak'e, mate indo'e, umur 25 tahun yang dari Kalumpang. Anaknya sahabat kami. Dengan pertanyaan kejadian yang sama. Makkutana yennangnge dottoro'e, "Nigana naseng le passalama koe, anakmu ga atau ke benemu ga?" Yennangnge lapong indo raba-raba limuanna, Pak. Nakkode dottoro, "Oh, passalama anakku, tarona ya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Itulah orang tua, Ibu. Kapan pernah kita mampu, Pak, mengucapkan hal seperti ini? Kapan pernah kita mampu berkorban kepada orang tua kita? Yemo marommo le bali-bali tomatoe. Yemo marommo sissoro-soro makkada iko nappiarai, nasaba de nagaga mana yeddi yabbageang. Yako purani ibage manae, de naga melo jelli-jelling tomatoanna, iko na, iko na. Tapi kongka tau, Bu, Pak, toppodangngi silessuretta makkoro tale itu tomatoatta. Rata-rata orang yang sukses itu, iyanatu toppiarai tomatoanna. Rata-rata yang rusak itu, iyanatu toccorobeangngi tomatoanna. Guru besar, Pak, di Jakarta, profesor doktor di sana. Ketika rindu kepada ibunya, de najampangi siaga ellinna tike ko moddani ko tomatoanna. Langsung dia beli tiket dari Jakarta, Pak, ke Makassar, masuk ke Belawa, ke kampung kami. Makkedani lapong indo, "Nak, tudang-tudang mokko je cinampe. Meloka mannasuangako sambala, meloka mannasuangako nanre otti, meloka mannasuangako kambu paria." Aga naseng lapong anak, "Ibu, Indo, aja natamareppa. Lawita lagi tappata kasi, micawa-cawa cabberuki, sukkuru laddana. Nasaba engka nengka matu wettu meloka mite tappata, kotota mani kasi ko boleh lerita." Itu, Pak, rata-rata orang yang sukses. Netona anak-anak yang makkokkoe kadang menyiksa orang tuanya dengan kerinduan. Yekko mabela to matoe tatalipongi. Pamaderri came lo Makka taliponna tomatoanna nasessi melo millau doi. Biasa makkoro ibu di, kasi tu naseng millau doi. Deje na melo millau doi ko iko, ningngerrang wettunna dega pakkullemmu, maddenge-denge ko ri tujunna paling-palinna. Ningngerrangi wettunna dega pakkullemmu, liu ko ri tujunna poppanna nappa nacapu-capu ulummu. Ningngerrangi wettunna dega pakkullemmu, mangnganga-nganga ko wettu mubiccu de nulle timpu alemu, alena kasi timpuko. Apa yang engkau sombongkan? Niga pabbicarako, pagguruko mabbicarako tania indo'mu? Niga pagguruko jokkako tania ambo'mu? Sisenna maloppo nacarobeangngi tomatoanna, anak-anak bangsana manengngi, Pak, de nulle mita mallae. Maderri to aga, Pak, kebiasa. Salah satu ada yang tanya saya, "Kada Ustaz, iyaro iya ko meloka sidekkai indokku, tamapi beneku ko ilaleng bolae. Nakammo-kammo iyaro doi." Kada tamani ganasa nappa nasidekkai. Taparajang addampeng aja tatersinggung, Ibu. Yekko engka tau makkoro, Pak, beneta ai, tatambai bawani beneta. Tabi, Bu, tabi, Bu. Tania to tu idi, Bu. Betul? Betul, Pak? Tapi ko de gaga pakkoro tomatoanna. Yakin. Ibu di? Pakkoto idi nangnge oranewe. Oranewe si. Aja na indo'mu bawang masidekkai, sidekkai to matoammu. Betul? Wah, itu mana jadi ibu ko yewangi. Artinya apa? Artinya, pappadai Tomatoatta matotu ero, Pak, Ibu. So, biasa komi indo'na, tomatoanna mappedeceng. Kalau orang tua istri mau berbakti kepada orang tuanya, jangan dihalangi juga. Jangan dihalangi. Makanya, idi masagenai, apalagi sisa 20 hari ya. Elo nitta makkaroba teh. Ko engka masagena, dena marigaga tapakkaroba to mate. Tapi dengan catatan, idi'na asettama, diniatkan pahalanya kepada almarhumah, itu boleh. Nah, bahkan kata, apakah boleh orang yang meninggal? Dalam kaidah usul fikih, memang ada yang membolehkan, cuma makkadami to panritata, yakko to mate, tabe Pu Imang, aja tapaddiolo asenna. Tarimonri asenna to matewe, nasaba de'gaga to mate mappaccio ko to tuo. Pak Ibu di, rata-rata to tuoe mi mappaccio ko to mate paddiolo. Itu boleh. Tetapi kebanyakan para ulama akkada idi bawanna aseng, yako makkaroba, pakkaroba to mate itu sampai pahalanya, Pak Ibu. Sampai pahalanya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada intinya, yako to mompi to matoatta, minta doa kepada dia. Karena ketika orang tua itu berdoa, Pak Ibu, engka memang tu wettu ko to marillo doang, tattutui langina Puang Allah Ta'ala. Tetapi kalau ibu yang mendoakan, bapak yang mendoakan, itulah istilahnya anak-anak sekarang doa pencakar langit. Iko nillo doangngaki tomatoatta, nabettu ero rasana Puang Allah Ta'ala. Makanya saya mohon maaf Pak Ibu, de'to namariga pacollo-collo. Satu kali satu bulan, yako de' ucelle-cellengi tomatoakku, uangga aleku mabuso. Orang tua kami di Belawa. Terkadang kami, Pak Ibu, kalau ada rejeki sedikit dari ceramah, ada memang celengan, Pak Ibu. Ada itu celengan air Zamzam 5 liter, Ibu di, galon kecil itu. Kalau kami dari ceramah, kami sisipkan, Pak, tak sedikit untuk orang tua kami. Kalau satu bulan itu, Ibu, hari Jumat, Jumat subuh, saya transfer itu kepada saudara kami, siolangi bolana tomatoae, pattekkangangi tomatoae. Alhamdulillah, Pak Ibu, de'to kasi ko macca, Pak Ibu. Massu matokka kasi maccarama Pinrang Sidrap sampai Enrekang Sulbar. Bukan ilmu kami yang tinggi, tapi berkahnya orang tua. Yako tomatoatta millau doang, Pak Ibu, hal yang tidak mustahil akan terjadi ketika orang tua mendoakan. Maka Abdullah ibnu Umar pernah bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum?" Maga jero tappana Puang Allah Ta'ala ko micawai? Maga jero tappana Puang Allah Ta'ala ko marioi? Aga naseng Nabitta, "Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Ita bawanni indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu, ita bawanni ambo'mu ko mario ko yolomu. Makko sisa tu Puang Allah Ta'ala akkala barakanna," naseng Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak, ri laleng Korang malebbina, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Kade Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sagadinna iya, engka lalo ko mappedeceng ri dua pajajiammu. Terima kasih, mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Kemana bicaraku tappa salah, Pak, itu datangnya dari pribadi kami. Walaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terima kasih kepada Ibu Masdah, cocok Didi. Kemarin itu beliau sebenarnya undang saya, Pak, takziah di tempat ini, namun kami dalam keadaan berduka. Mate toi kasi matoakku, Ibu. Kami berzikir dan bertakziah malamnya, dan beliau menginginkan, mengharapkan untuk malam ini mengisi di tempat ini. Nasaba sitongenna je tu, Pak, Ibu, mengurusi paccarama maka watang. Magi waseng mawatang, yako de'gaga paccaramai, pengurusi maccarama. Masa gurutta. Tapi luar biasa to itu appalanna, Pak, to mengurusi paccarama. Sijangngi maccarama paccaramai, alena tudang sijang pada appalanna to maccaramai. Aga naseng Nabitta, "Man dalla ala khairan falahu ajrahu mislahu." Nigi-nigi jellokangngi deceng tauwe, napigau'i to rijellokangngi, pada-pada appalanna to pegaukangngi, tanpa mengurangi pahala orang yang mengerjakan. Dan paling terakhir, kepada keluarga almarhumah, suaminya, sabbaraki, magi nalai Puang Allah Ta'ala beneta, keluargata, sangka baik kepada Allah. "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadangngi muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadangngi muaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, di dalam kitabnya Doktor Kamarul Amri, MA, saya pernah baca, Pak. Apa kata gurutta? Kalau mau melihat bahagia almarhumah di alam barzah, bahagialah juga orang yang ditinggalkan. Yang ketiga, kammana Pak Ibu, atassalanna tomatoatta almarhumah Hajjah Hayati, tappa salai werekkadanna, tappa salai pangkaukanna, sebelum isalai kaderata, kami mewakili keluarga besar almarhumah, taparajangngi kasiddampeng alena almarhumah. Dan paling terakhir, kammana inrenna, nalopeng pajai, biccu togi, battoa togi, sesama instansi di Dinas Kesehatan, kammana inrenna sampaikan kepada ahli warisnya, sampaikan kepada suaminya, karena salah satu roh itu ditolak oleh Allah, orang yang tidak mau bayar hutangnya, lalu dia meninggal, ditolak rohnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi taufiq, wa billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.